Kumusta mga kids? Aadi iyo teacher Lulit para magtutduha iyo it bago nga kanta. Ano it mga turunggon na makikita di dahit parade? Damo it mga turunggon na makikita niyo di dahit parade. Sugad hit drums, cymbals, turutot, xylophone, ngan iba pa. Ngan asya ini itakon itututdo ha iyo. Ang title hini nga kanta, May Da Ako Turunggon. Una, pamati ka mo kay kakantahon ko ini nga waray duyog. Ikaduha, duduyugan na. Ngan ikatulo, magsasarabat kita hin pagkanta hini. Uutrohon ko. Una, kakantahon ko ini nga waray duyog. Ikaduha, may duyog na. Ngan ikatulo, magsasarabat kita nga magkakanta hini. May da ako turunggon, tiga kuno kun ano ini. Bum, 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 ting, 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 turut, tutut, makarit ka kun matigan mo. Nganya na, pamati ka mo, tininga kanta nga may duyog. May da ako turunggon, tiga kuno kun ano ini. Bum, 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 ting, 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 turut, tutut, makarit ka kung matian mo. Kadi mga kids, pagsarabat nga ho kita pagkanta ini. May da ako turunggon, tiga kuno kun ano ini. Bum, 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 ting, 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 turut, tutut, makarit ka kung matian mo. Magkakaritan man daw? Sige mga bata, itsunod. Damo pang kantay takon itututdo ha iyo. Bye-bye!